je ne suis même pas pour ces trucs. Vous savez, mais comme j'avais couvert, for example, when you know you have a plan, par exemple d'aller en justice, non, tu sais que tu as besoin de preuves. J'ai des gens qui vont regarder pour moi et qui font des screen records, c'est tout. Urazi gituma wa utagira plan. You were failed. Kandi kintu cakwishe wagi ofete muri live abantu bayibonye baramubajije ikibazo cy'iwanje baramubaza barashirako n'ifoto yiwanje baramubaza ivyerekeye ama live yiwanje namangira avuga ngo ntigera ziraba ngo nta plan ngo afise plan ngo yuko ngo bashaka gutwara umuntu muri justice my dear ubutungane subwe wanyu ubutungane swa papa wawe ubutungane subwa mama wawe ubutungane subwo kugacimbiri wanyu ubutungane subwo muri quartier yiwanyu ubutungane subwo muri village yiwanyu ubutungane subwo muri province yiwanyu n'ubutungane bw'igihugu n'ubutungane bw'abarundi n'ubutungane bw'abarundi bwose wewe wabaye umuntu wo kugenda wirukira ubutungane bugutunganirize but you were failed kubera ko your plan uri kuravuga ngaha muri no live I don't even give you a shit time because I'm very busy my dear. I'm very busy. I have a lot of things to do my dear. Show us your place my dear. This is my place. This is ahani kwa Nelly Nat. Look. Nuko dufise igifungu nakwereka dufise igifungu. Ikini gifungu nasoka hanze nkakwereka iwanje. Jewe nakwereka iwanje shaka kujya steak ndashaka kuyikomanda umuchef cuisine akayinekera nkayigira shaka kunywa umuvinyo ndawugura nkasuka my dear nkasuka nkanwa nkanwa iwanje my dear my place Regi dezo Nelly Nat Hakizimana amazi amatara all documents Nelly Nat Hakizimana jewe sinirigwa ndagenda muri mu mabar atandukanye sinigera ndiko ndagenda kuvumba imivinyu sinigera ndiko ndagenda kwitaba ama invitation y'abantu I don't have time my dear show us your business I have my business I pay bills z'abakozi ndagenda nkasuma nkazana abantu ndabakira muri Capital Garden Park ndaja mu gikoni because I know to cook. You don't know to cook my dear. Jewe ndagenda nkatekera abakiriya bakarya indya ziryoshe nejo dufise ikinono but wowe ugende kuri TikTok now uvuge Nelly Nat yes wari kuravuga Nelly Nat kuko barerekanye meme ni my picture jewe nivyo nigeze mbona ça fait 5 jours ou 6 jours mbona umufana ngenda ku consulta my social media hama nzambona umufana yandikiye ngo wabibonye ngenda kuraba ndavuga oh vyabaye ntavyo narinzi ngo amarive abana na my dear please leave me alone I don't want you wari kuravuga ama planning yo kuja muri justice you were failed with loyo wawe you were failed nana nabikubwiye before ndakubwira ati ntunzigera I'm not Benturo nane ubuzo kigenda kwirika mu butungane ngo nari yasubiye kumvuga na wali live you don't have brand my dear I have brand I'm the brand I'm Nelly Nat Queen of Bass imana yonyene niyo yavuga iti neri harageze ko uzima genda ubake genda John namana avuze sinzoposta my family sinzoposta umugabo wanje bego revre umuganda shobora kumposta mubonye canke peut-être abaparadzi bafashe ifoto yiwe but
hageze nzobikora but atageze ntavyo nzokora. So my dear, leave me alone. I don't want you. Leave me alone. I don't want you. Kora my life ushaka. This is the last time you wenda gushize mu kanwa kuko I'm the queen of bears. Shaka ndakuzimya, shaka ndakwatsa. Ngega tuwe. Ndakrea vemuso abantu bose baririmba vemuso genda wumvirize ngegatoya. Leave me alone. I don't want you. Leave me alone. Sindagukeneye. Shaka ndakudzinya, shaka ndakwatsa. Aha ni hehe guys, imurabe jewe ndazana ukuri guys. Iyi ni my TikTok. Follow back. Jenda wana kuri TikTok ebiza follow back. Why you are following me? I don't want you. Leave me alone. Leave me alone. Jenny subiramu. Aha ni kuri nuzenge gatoya. Iyi ni TikTok. Ara followinga mbwa kugenda kuvuga kuri TikTok yuko ngo ntigera followinga ngo abantu baramuzanira wowe nyine warigeze gupostinga kuri Snapchat bakubajije uvuga ati ngo wali live uri kurakurikirana live yuwanje. Aha kuri X yuwanje uri vous suis parce que tu me suis. Tu veux savoir ce que je fais? S'il te plaît, leave me alone. You are not my level, my dear. I'm dealing with businessmen. I'm dealing with expensive people. Ndi mubagwiza tunga. Twereke you have what? You don't have nothing. You are living your fucking life. I'm living my true life. Timoshi, vous suivre en retour. Je voudrais montrer que je la suis pas, pardon. C'est elle qui me suit. Ahakuri TikTok, follow back. Genda murabe. She's following me. Singeneye. No, yaba sivakera. Nagenda gire unfollow, please. I don't want you. S'il te plaît. Living your fucking life, Miss Desperado. Misankale so genda ubwire ngo nkeneye ngo muri justice ngo ndamafise plan muri justice. You were fired. Leave me alone. Kandi is listening guys. It's the last time ndikondavuga the labish name. It's the last time ndikondavuga the labish woman. She's not my type. She's not my level. Just imvumbu mu vinyo zobaze. Just nitaba my invitation abantu bandihira muri the bills. I pay my own bills. I have my teams. Ndariha Kuri, nirukanga ibi gendubaze. Everywhere they know Capital Garden Park. It is the one of my business. S'il te plaît, tu fais quoi? Montre-nous ce que tu fais. Tu ne fais rien. It's not my business si tu fais rien ou si tu fais quoi. Even Kuri live Rico. You are my fan. You felt. Don't following me. I don't need you. Leave me alone, please. I beg you. I don't need you. Leave me alone. Nelly Nat she's the brand. Niwaguha u trending. It's the last time in the quiet trend. Warazimye is the last time. Genda wige usohora indirimbo. Imyaka ibaye 2 y'abatari 5 udasohora indirimbo. Genda usohora indirimbo. You are my big fan, you. Leave me alone,
reka rero ndabatera inkuru ya Isabelle de France. Iyi Isabelle de France hariyo jewe maze iminsi ndiko ndaronka abantu banzanira amavemuso kuri jardin kandi ndamushimire. Thank you so much Estache. Iyi Isabelle yaje weekend passé numvise abantu banterefona ngo baje kugira anniversaire nga kuri Capitol Garden Park. Hama baje nga kuri Capitol Garden Park ndabakira mugabo senzi ko bamfite surprise banzaniye vemuse. Hama baca banzanira Isabelle de France. Rero kubera nsanzwe mfise akazi kenshi canda yibika ndavuga ati nzoba ndayinwa. Acha pardon, acha hazundi muntu acangurira vemuse JP Jeanette canda inwero uwo munsi nyene. Hama baca baragenda. Hama rero iyi rero narayibitse kuko siyo nwa mu bisanzwe ariko ntushobora kwanka ikintu abantu bagizene. Ntimushobora kwanka ikintu umuntu yakugemuriye. Umuntu akugemuriye urakira. Jewe sindi umuntu yishima. Jewe ndinwera nkatekana nkashima Imana. Mureke rero kumvuruga ndiko ndakora Isabelle. Thank you so much Estache. Yari kuri anniversaire ya y'umu photographe bazi cyane ngaho Gitega yitwa Street Photography. Abantu benshi baramunzi ngaho Gitega. Rero abagenzi bamugiriye surprise muri jardin yanje igezweho. Hello utasema nini? Hama ndagirane barayinzanira se kuyanka n'abashimiye cyane ababwira ati murakoze Street Photography naba Estache mwarakoze cyane. Ndiko ndakanwa kuri live nuko rero bimeze. Mureke kunzanira umunwa muremure. Rumva je bambwiye yuko ngo uyu n'umugore wiwe ariko bose bisiga mukorogo. Rumva bose bisiga mukorogo. Hama Double J iyo perike niyo muri 2022 my dear. Perike muri 2022 y'abagore y'abamama. Change. None umugore wawe nabona yuko wambaye perike z'abagore. En plus c'est pas même toutes les femmes qui portent ça. Même even abaticha bacu ntibakicambara amaperike. Change my dear. Ubu rero amaboko yabo ni mizuzu. Amaboko yabo ni Coca-Cola yarirabuye bisiga Carolite. S'il te plaît, try to change the good lotion. Lotion. Try to find the good lotion. Hama muba mahoro mubana. Ariko rero mwisiga bimwe mwese amaboko yanyu yarirabuye umenga ni mizuzu. Raba amaboko yiwanje raba. So reka rero tubandanye turavuye kuri Double J n'umugore wiwe nibahindure. Hama aba bagenzi babiri barapfuye umugabo ya quelques mois. Je sais pas s'il y a quelques mois, je sais pas, mais il y a une semaine, il y a un mois, il y a 3 semaines. Sindavyibuka. I don't remember. Hama abo rero babiri barapfuye. Uyu Rutungaboro narabwiye ko ari gisuma. Yarivye uyu wundi agira ama makeup umugabo. Hama bamaze kwibana umugabo ikakuwa shosho.
abantu badashaka gutaha aba babiri uyu urutungabora murabizi ko ari umusuma nabwiye ko ari umusuma kandi ubusuma bwe ufise kuva akiri muri interna rutungaboro yarivye umugabo uyu wundi wa makeup Kim Nana na Dryce barashwanye bapfa umugabo rutungaboro yaramwivye umuhabara hamara mwivye umugabo ikintu bace bavuga bati nitubigaragaze ntibisohoke reka duhamagarende Misi Sakaleso aze abumvirize ama Misi Sakaleso yaraje arabumviriza hamaragirane arabatatanura baca barasubiza hamwe but they are not good friends. They are not good friends. Ubugenzi bwabo bwaraheze kubera ko bapfuye gitsina gabo bapfuye hehe